Soo, vondoag hab wie een nieen Format, waut wie wellen utproowen. Ekj kaun ons weeten loten, aus daut waut aunhelt. Un wie nanen daut Top 5, ooda onse, vondoag es et onse fief Dinja, wan wie en Restaurant jefoaren sent, waut ons emma blift un denkj jehoolen es. Something waut een Experience haft memorable jemoakt. Soo, ekj well eent sajen, ooda lot noch waut eene Jeschicht vetalen, oba see haben dree, un waut Numma eent, daut woat opp daut latste hoolen. Daut baste fa daut latste. Jo. Ooda the most embarrassing fa daut latste. Ooda daut, jo. Daut sent aul Menschen, dee hia noch mol opp met kjikjen, noch een poa Minuten bie. Na, soo. Woaren see nich aule aun, nä? Yes, sir. Oba, west du aunfangen? Ekj wudd kjennen, jo. Un mien Numma 5 haft nich onbedinjt met een Restaurant to doonen, oba dolla met een Experience, waut ekj haud. Un ekj haud een kjlien bät oppjeschräwen, daut fief wudd veleicht de schlajchtste Experience sennen, waut ekj ever jehaut hab. Okay. Un dan daut daut emma bäta woat bat eent, un dan haud ekj noch een Bonus Meal hinja eent. Soo. Okay. Soo, mien fief wudd sennen een Protein Shake, waut ekj mie, jo, ekj weet nich mea, waut fa Joa daut wia, veleicht 21 ooda 22, waut ekj mie muak. Un daut wia een Shake, daut es jieda aundra Dach. Ekj kjeem zemorjes vom Gym no Hus. Ekj goot een bät Malkj en mien Kuffel nenn un een bät Howagrett soo nenn riewen. Un jo, een bät Protein Shake Pulva. Poa Riewe Eia, twee ooda dree. Un ekj haud goanich oppjeschekjt, daut et fein wia ooda nich, oba ekj docht, ekj wudd een Mix nämen, om met to oabeiden. Vemeddach drunk ekj dän ut. Un haustich Nomeddach opp eemol, wia ekj wada biem Schaufen, funk ekj mie aun soo schwak to feelen von bennen un noch dieslich. Un opp eemol dan späad ekj bloos soo, woo emma daut Äten rut kunn, daut Wota doa kjeem et rut. Un daut jinkj soo schlajcht. Soo, ekj fua no Hus un läd mie met dol. Un proowd een bät Wota to drinkjen, toom daut ekj nich wudd utdrieejen, un daut schauft bloos nich. 2, 3 Minuten, dan must ekj gonen, daut rut loten un Wist du dan aul, waut daut wia? Ekj docht mie daut soo. Okay. Wäajen Riewe Eia, ekj haud mol von jehieet. Oba ekj wist nich, nä. Soo, ekj fua tom Dokta, leet daut oppschekjen. Un wia Salmonella, waut ekj jekjräajen haud, daut es een Bakteria, waut en de Eia bennen es. Un du hast een sea slight chance om daut to kjrieen, oba noch mol eemol passieet daut. Un soo, daut wort bloos nich bäta, soo ekj entscheed mie, weetst waut, ekj woa to daut Clínica Menonita foaren, daut dietsche Hospital hia, un ekj woa mie loten fa eene Nacht enlajen, toom daut ekj nich gaunz utdrieejen doo. Un zemorjes feeld ekj mie noch väl bäta. Ekj wia surprised, woo bosich daut äwa jinkj. Un zemorjes ekj wia energized, ekj docht soo, nu rut met daut stupid Kjleet, waut dee em Hospital aunhaben, nu wia daut äwa met daut. Ekj trock mie aun un jinkj opp de Benkj sitten, un Schlauch haud ekj noch em Oarm bennen, toom enlajen. Un ekj luad opp dän Dokta, hee sull mie mol jreenet Licht jäwen, nu wia ekj no Hus, ekj wull wada waut doonen. Un kjeem de Nurse doa aun un kjikjt mie een bät soo scheef aun. Un wia nich gaunz goot, daut ekj mie aul aunjetrocken haud un opp de Benkj saut un säd, no, mien Train Bad nämen met dän Kjleet un dan luad ekj schmock, bat de Dokta kjemt. Na jo, ekj wull et nich hieren doonen, oba schlieslich trock ekj mie daut Kjleet dan äwa un luad, bat de Dokta kjeem un säd, ekj kaun no Hus foaren. Un von doa, ekj feeld mie noch een bät schwak, näakjste poa Doag, oba ekj jleew, näakjste Wäakj funk ekj wada aun, Riewe Eia to drinkjen. Un von dan haft mie noch mol waut jebodat, soo. Oh, wow. Soo, kaust daut weeten, aus een Ei schlajcht es? Du, weetst, hia, du kaust daut rikjen, ooda du kaust daut uk testen, met aus et bowen blift ooda unjen jeit em Wota, nich? Un oba, een Deel Menschen sajen uk, de Bakteria es aun de Schal aun, nich em Ei. Okay. Soo, hia weet ekj nich mea, von wua daut jekomen es. Oba ekj hab jehieet, daut es eene sea kjliene Chance, daut du kaust Salmonella kjrieen. Daut es, daut kaun bloos han un wada mol een Ei es daut bennen. Jo. Un du kaust daut kjrieen. Jo, mie es emma een bät aul fa daut, nich? Oba ekj weet nich von woo, jo, woo serious daut werkjlich es. Ekj jleew, it depends. Veleicht woo stoakj dien Kjarpa es, ooda dien Immunsystem. Oba wan du eene Tiet du waut met daut, du paust opp, daut nich too sea utdrieejen es, dan schauft daut goot. Okay. Soo. Daut jeit nich scheen, nich? Oba jo, kaust daut äwaläwen. Un dee es daut dan daut Ei blending, or? Okay. Jo, ekj doo daut de Mixer aun, aules blending, soo. Ekj weet, ekj hab eemol met mien Brooda, wie hauden uk een bät Challenge, wie seenen, wäa kunn Riewe Eia oppschlucken. Un ekj weet, daut daut sea schwoa. Jo. Well, jo. Okay, I mean, that's a pretty bad experience. Mien Numma 5 es actually the opposite. Ekj weet nich, aus daut onbedinjt schlajcht es. Alright. Actually, no, okay, daut es mien Numma 4. So, Numma 5 es dit. So, daut wia, wie wieren vea Junges, wie wullen een Concert foaren. Daut wia doa en Saskatchewan. Un jie motten, wie ver däm, jo, schwind well wie een bät waut äten. Un wie wieren twee, ekj, mien een Frint, wie wieren nich soo, nä, wie jlikjten Dinja, niee Dinja uttoproowen. De aundre twee Junges, daut wieren eent von de mäakjlichste Menschen, waut ekj kjan. Daut es, wan dee en een Restaurant foaren, daut es entwäda een Hamburger ooda Chicken Fingers, sest nuscht. Un daut es uk noch schwierich, nu, wua woa wie äten, nich? Waut wie aula woaren happy sennen. Jo. Okay, daut wia daut eene met een sea nice Restaurant, oba daut wia de Line-up, daut wia noch voll. Okay. Wie hauden aul jeparkt, so wie kunnen nich irjentwua hanfoaren, so wie musten een bät to Foot. Okay, dan kjikj wie aul aun ons Google Maps un ekj saj, ah, hia es een mexikaunischet Restaurant. Woa wie daut proowen. Un es eena fuaz, no, ekj jlikj nich mexikaunischet Äten, soo lang nich. Okay, dan haud mien aundra Frint, hey, dit Restaurant, daut sitt mie interessaunt, nich? Wiels foaken de Billa. No, de Billa, nu, dan sitt daut foaken, daut kaun sea scheen schmakjen. Jo. Un, jo, okay, dan woa wie daut proowen. Un daut wia soon Mediterranean, organic, met, jo, ekj weet nich, hippie Restaurant. Un soo fuaz aus wie doa nenn jinjen, wist wie aul, dit wia nich normal, nich? Daut sent wie nich jewant. Jo. Oba whatever, nu wie wieren doabie, wie sauten ons dol. Un aula de, bestalden see, jo, de Drinks, mien een Frint, dee fruach, ah, hab jie Coke? Dee fruach, daut wia sea natieelich, wia soo, de Kjäakjsche wia sea nice, nich? Ah, no, wie haben bloos selfstjemoakte Cola. Es hee daut woll? Jo, na, wan Coke es, jo, dan well ekj bloos daut. Dan kjrieech hee daut, wia soon Sachen Orange Juice, nich? Met dise root-jäl. Un haud nich mol soo de Bubbles mank. Jo. Un daut schmakjt een bät no Cola, nä? Oba dan wort et aul gaunz flabberig. Un dan bestalden wie. Un see, well, see kunnen nich een Burger bestalen, uk nich Chicken Fingers. So, ekj weet, de eena bestald sikj dan, hee wull bloos een Salad, nä? De aundra haud ekj aul vejäten. Un dan, ekj, mien aundra Frint, wie bestalden dan waut emma ons hungat. Jo. Un dan sien Salad wia soon Kale Salad. Met aulahaunt Olive Oils doamank. Jo. Un dan wull, dan must ekj daut bloos hinja woaren. Un dan, ekj haud eene Schiew von, een bät von aulahaunt Fleesch un Kjees un doa wia een Reiw bät Spakj bowen. Jo, gaunz Reiw, nä? Un ekj eet daut opp. Un wie deeden daut soo, oh jo, daut schmakjt soo scheen, Jan, du must nich doa woaren, nä? Jan es de meist domm jelacht äwa de Junges. Un jo, dan, daut wia je dan, musten dee, jo, eet ekj daut noch opp, wiels dee kjrieejen daut nich opp. Jo. Un dan musten dee noch betolen, wia nich billich. Un dee Moltiet, doa han de Junges never kunt doaläwen. Wan ekj dee woo saj, mott ekj am erinnern, daut Restaurant. Daut es dan noch denkjen halpen, daut du wust een Mexican Restaurant foaren, foaren. Jo. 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 No, dee oame Junges. Oh jo, daut, ons jaumad daut nich, jo, dee. Jo, daut jleew ekj. Jo. Jo. Ah, daut es fein. Mien Numma 4 es aul een kjlien bät bäta. Okay. Daut wia, ekj weet nich, waut wia ekj, 8, 9 Joa oolt veleicht. Fua met miene Family to El Paso. Wie wieren jo Shopping Trip. Un han wada eet wie bie Taco Bell. Un nu deed wie uk wada to Meddach. Un ekj haud mie ieescht een Disch bestalt, daut wia een Bowl, daut es een Kom met jemolenet Fleesch un waut fa Greens un Nacho Cheese un Totopos fa de Band. Okay. Een Jrajcht behoolen haud. Un daut leet soo scheen schmakjen, oba daut haud Tomatoes mank. Oh. Un ekj hass Tomatoes. Okay. Ekj hab noch emma un ekj jleew, ekj woa emma. Jo. Un miene Elren mie säden, stalt, du motst aules äten. Ekj säd, ekj kaun bloos kjeene Wajch. Ekj säd, mien Dad, okay. Dan deel mie een vea bät Tomato, waut du oppatst, woa ekj die een Dolla jäwen. Okay. Ekj fang aun auntohäwen. Ekj hab mien Dr. Pepper doa un een bät en een aundret Mul nenn, dan woaren un dan Schlucks nämen un soo daut dol to kjrieen un to kjäwen un bie aun wull et nich rutschen. Un ekj jleew, ekj sie 21 Bieta jekomen un dan, ekj, es nu uk mien Pride haft aul jenuach Damage jekjräajen, daut ekj mie lot bekjeepen fa Tomatoes, so. Ekj jinkj doa kinda happy rut met 21 Dolla en de Fupp, oba daut wia, ekj weet nich, aus et gaunz wieet jewast es. Un jo, ekj hab never Tomatoes jejlikjt. Okay. Un ekj jleew, ekj woa never. Even wan dee fresch ut dän Goaden komen? Even wan dee fresch ut dän Goaden. Oh, wow. Ekj haud daut jeprooft met dän basten Mindset. Ekj wia, hia es een kjliena Tomato, jo, lot een Strawberry. Ekj woa enjoyen, fresch ut dän Goaden, Smarties. Ekj stopp em Mul nenn. Ieescht Dinkj waut passieet, ekj woa met de utjäwen. Jo. So, ekj weet nich, aus daut Mindset es daut. No, ekj jleew, eenje Menschen, eenje äten kjennen bloos nich hinja doonen. Ekj well bloos een, jo, een kjlienen aside, nich? Daut es, doa en Kanada mank miene Frind, ekj wia dee, waut daut gaunz mieeschte, wua waut Dinja utproowen. Jo. Oba eemol fua wie en een Restaurant, un haud eena sikj een Nacho bestalt, un dee haud Blue Cheese, man, ekj weet nich, daut kjanst. Jo, ekj jleich daut, jo. Du jleichst daut? Oh, wow. Han wie mol, es daut een Pizza or something? Okay. It's pretty good. Daut schmakjt almost, fa mie, fa ons aula, daut schmakjt almost aula aun dise vefulde Kjees, nich? Okay. Oolt jewordna Kjees. Jo. Un dee haud sikj, dee kunn almost nich opäten. Un proowd see daut, hey, David, waut du proowen? Nich, ekj proow, ugh, äakjlich, nich? Jo, un dan säden see, wow, wan David daut nich jleicht, dan woat daut werkjlich äakjlich sennen. Oba jo, no, daut es nich miene Story. Ekj, so, dit es een, ekj wia en Swift Current, daut es een Restaurant, daut heet Nightjar. Un wie emma, wan jie mol en Swift Current derchfoaren, daut fa mie es mien gaunz favorite Restaurant. De Chef, dee haft aul sea väl Experience, so daut dee moakt aul daut Äten, daut es een bät een special, de extra flavor, nich? Daut es, wan du äten deist, daut es een Experience fa dien Mul. Daut es Flavors, waut du noch never aunjeprooft hast. Jo. Un so nu, du wia daut eene Mejal, dee, ekj haud aul een bät kjanenjelieet, nich? Nu, doa ekj säd, wie wudden veleicht aul een bät nice dinner han, ooda Unkas. Jo. Fa ons en daut Restaurant well foaren. Un daut wia, wie denkjen, wia krakjt Wintatiet. So ekj, un ekj bestal een Desch, un wie sauten doa un bestalen. Un wie wieren de gaunze Restaurant wia voll, un kjeem de Chef rut un funk aun Menschen to bejreessen. Un dan kjeem hee bie ons Desch un krakjt, ekj deed fa dän Schnee schefflen, so hee kjand mie aul. Un funk aun rom to dreien. Dan säd hee, hey, David, ekj jleew, ekj sie noch een bät Jelt schuldich. Dan säd ekj, jo, daut, jo, ekj jleew, jo, fa Schnee schefflen. So ekj wist, woo väl daut wia. No, ekj wist nich, oba ekj wull mie haustich een Phone oppkjikjen, nich? So, hee sad sikj doa dol, vetald met däm, jo, un ekj jinkj un sach dän Invoice. Dan säd ekj, ah, daut es 500 noch waut Dolla. Un de Mejal, dee kjikjt bloos soo. Daut es de Mul voll met soo op, nich? Dan säd hee, oh jo, ekj wull daut hia bloos, hee jeef mie emol een Credits bie daut Restaurant. Okay. So, mie de Koat jäwen, nich? Dan drekjt hee daut en siene Maschien aun. Jo. Un ekj haud 500 Dolla bie daut Restaurant toom spenden, nich? Dan säd ekj, aus dee veleicht, nich? Dan, jo, ekj kaun meist nich jleewen, ekj säd, sie nich. Daut es noch, nu sie ekj rikj. Hia kaust du waut emma bestalen, du west, nich? Jo. Un ekj von mie bloos soo jeloft. Oba jo, daut wia bloos de Jeschicht. So, du kjrichst dan een gaunzen Credit opp daut Restaurant, daut du kaust du emma Jo, foaren. So, jo, daut wia bloos, ekj deed fa am Schnee schefflen un hee betold mie een Äten. Alright. Fa mie wia daut een sea feina Deal, wiels daut haud sea scheenet Äten. Jo, daut jleew ekj. That's good. Dan noch een Date, nich? Jo, oh jo. Ekj jleew, hee deed uk bloos to mien Wingman sennen. Jo. Met Support. Jo. That's good. Ekj jleich daut. Jo. Ah, daut es fein. Oba wan ekj doa derchfoa, ekj well daut proowen. Okay. Jo, un wan noch opp es, hopentlich. Hopentlich. Jo. Yes, sir. So, mien dredde es aul een bät bäta. Jo, ekj actually twee Experiences von de selwje Moltiet. Okay. So, daut es beide Sushi. Okay. En de selwje Staut. Daut ieeschte wia nich soo fein. Daut wia, ekj jleew, opp onse sechste Reis. Ekj wia met miene Frind, Lierasch, wia wie doa. Un wie fuaren to, waut es daut doa? Corral, jleew ekj, daut es een Buffet. Okay. Fua wie äten. Un daut es hia waut een Buffet es, nemst eene Schiew, pralst aules nenn waut du west. Jo. Un ekj sach doa Sushi Rolls lijen, ekj docht soo, ekj kaun never Sushi, schmakjt mol seenen waut daut. Ekj go un sat mie dol, haud een bät jeäten, dan fang ekj aun Sushi to äten. Ekj stopp daut ieeschte Biet em Mul nenn un daut äakjelt mie bloos schentlich soo. Dän gaunzen Texture un Flavor waut daut haud, daut wia, daut späad sikj een bät soo met Bockeljaun, daut deed een bät aun. Un ekj weet nich, mott ekj daut kunnen benhoolen ooda nich. Oba ekj docht soo, man, ekj well never mea Sushi proowen. But een poa Joa lota, dan fuaren ekj un een poa Frind, jleew ekj, wieren daut, wada no Chihuahua, no Akari. Daut es een bät een fancier Sushi Restaurant. Ekj docht soo, weetst waut, ekj mott daut noch eemol proowen. Ekj kaun nich jleewen, daut ekj nich kaun Sushi äten. Ekj bestal mie wada een Sushi Roll. Un doa met een Sauce aunducken, waut see doa han, Teriyaki Sauce. Un daut wia bloos mol von Dach un Nacht Unjascheet. Jo. Daut es, daut schmakjt grulich sea scheen un von doa aun kaun ekj Sushi jleichen. Ekj sie een poa Mol hia jefoaren. Okay. Un I guess, dee hauden daut nich rajcht reed jemoakt en Corral, veleicht wia een bät drieech ooda waut emma. Jo. Oba de Reiwa Fesch waut doa bennen wia versus hia, daut wia een gaunza Unjascheet, so. Daut wia pretty good. Von doa wieda kaun ekj Sushi äten. Jo, oh, daut es mien näakjsta Numma dree es uk von Sushi. Okay. Un daut, jo, Sushi, daut haft aules met to doonen, wäa dän jereet haft un woo fresch de Fesch es. Wäajens, jo, daut es waut ekj mol well sajen, just von dan aun, wie, weetst, dit wia, aus en, daut wia during en, eemol daut Joa haft Kanada een Skills Competition. Okay. Soo, waut emma diene Gowen sent, waut die fa utlieren deist, kunn sennen Äten moaken, Bua sennen ooda Electrician. Dan haft Saskatchewan haft een Competition. Jo, doa Numma eent kjrieech, moved on to the Nationals. Un dit Joa dan wia daut, ekj deed fa Buen. Soo, ekj haud Saskatchewan heet jewonnen. De Nationals wia en Halifax. Jieda Joa change daut, nich? En Halifax, daut es een bät Kanada Seafood Capital. Okay. Daut es wua de Lobsters, soo väl Lobsters catchen doonen. Un daut, en de Staut, meist jieda Restaurant, daut es Seafood. Un ekj frei mie aul sea too. Un doa wia, daut kjeem bät soo ut, daut dee dan bät, wäa emma de Haunt fluach, dee bät random met some Persoon en een Motel stopp. Jo. Soo, ekj wia nu met een Filipino toop. Un daut haud ekj jlikj uk sea Seafood, nä? Soo, wie haben jieda Nacht, jinjen wie ons en de Staut rom, waut wie en de Staut fungen, daut sea merkhaftich sach. Un dan eet wie. Un ekj wudd sajen, daut, jo, daut, aus ekj, un doa wia ekj fa eene Wäakj, un dee Wäakj, doa haud ekj mie gaunz vedorwen. Ekj kunn never mea soo gaunz Seafood enjoyen ooda jeneeten. Ekj sach, wia daut soo väl bäta aus aulawäajen aunawäajen. Ah. Nu, wan ekj nu aunawäajen fa Sushi äten ooda Seafood, nich? Jo. Denkj ekj bät emma trigj, ah, en Halifax, daut schmakjt bät väl bäta. Ekj saj, kjeem daut soo fresch ut Mäa, nich? Un dee waut de jlikje Seafood to moaken, wia sea goot aun wieren, dee wieren en Halifax moven, nich? Soo wia daut baste Jelt to vedeenen, nich? Oba jo, du, ekj weet dan een, daut wia Nomeddach, daut wie jinjen bät lenks een Wharf, wua de Boats aula parken doonen. Jo. Dreewen rom un dan sach wie von Restaurant un wia uk bät een Sushi Place. Doa krakjt bie dän Wharf. Un jo, wie wieren aunjegonen, wie bestalen. Un aus wie onsen Sushi kjrieejen, nich, wie fungen aun to äten. Un wie haben daut soo sea jetieet, nich? Eemol aufbieten. Oh, daut schmakjt soo scheen, nich? Jo. Soo, haud nich, daut es nich sea väl Flavor, oba jrod jenuach un de Fesch es soo sea fresch. Un daut wia aula bät soo rajcht enjestalt. Jo. Un daut, jo, daut haft mie bät von dan aun emma vedorwen. Un daut es jetzt, jo, daut es uk aul jetzt, nä? Wan nich Sushi jlikjt, dan kunn daut jo noch nich de rajchte Sushi äten. Jo. Probably. Oba ekj kaun daut vestonen, wan du en soon Place foascht, wua daut kjemt fresch ut Mäa rut, Jo. ooda em Wota. Un wan du dan trigj no irjent eene Jäajent, soo aus hia daut es, wua daut drieech es, un du saust hia Sushi äten, daut es imported, daut haft een langen Wajch, jo, waut hia jemoakt, daut es enjefroaren jewast. Daut es nich mea fresch. Jo. Un jo, un doa wia een Dinkj, ekj deed dan aul een bät spoaren, ekj well mie nich too sea too väl Jelt doafäa spenden, nich? Daut wia nich billich. Oba dan, een Moonat wieda, dan kjrieech ekj dan een E-Mail, säd, okay, wie sellen aule Receipts von de Äten, kjenn wie aula nenschekjen, kjrie wie aula trigj jetolt, nä? Oh, wow. Un dan docht ekj soo, wan ekj daut jewist haud. Ekj docht, daut es sea aufjeknaupt, nä? I mean, ekj leet mie daut jeneeten, daut wia nich jlikj daut, nä, un dan steit wia, nä? Jo. Oba man, daut wia mie schod. Daut jleew ekj. Wia noch eemol soo hia. Ah, daut es fein. Jo. Mien Numma twee es Benedict Eggs, oba daut wia uk, wua daut wia. Un du weetst waut Benedict Eggs sent, nä? Jo. Daut wia en Bucerías, soo daut es dicht bie Nueva Vallarta. Okay. En Puerto Vallarta. Okay. Soo mea. Un wie bleewen en Punta Mita aus Family fa Vacation. Un daut wia en de Staut Bucerías bie Panino Spreads, heet daut Restaurant. Daut wia een bät, doa hauden aulahaunt jebackte Breads, een bät Coffee, een bät soon Coffee Shop met een, ekj weet nich, met kjlien bät mea Meals, veleicht een bät mea Breakfast Options. Okay. Un ekj weet, bie mie leet daut soo sea scheen schmakjen. Ekj jleew, wie fuaren doa de Freestikj han. Un dee hauden een Bilt von de Benedict Eggs. Un ekj docht, daut kunn irjent waut doonen. Un ekj bestald mie dee un ekj jleew, mie haft nich jlikj irjent waut soo scheen jeschmakjt aus doa de Benedict Eggs. Okay. Un daut sent je English Muffins, dee wieren jetoasted, waut dee met soo golden brown sent. Un dan kaust veleicht veschiedne Spakj, oba Canadian Spakj ooda Ham, daut fein heet moaken. Un dan de Eia koaken, daut daut jieda Wees flissich blift. Un dan deist daut aula toopstalen. Dan doonen dee something mank daut Jiele von de Eia. Ekj weet nich mea, waut daut es. Veleicht weetst du daut. Oba daut daut nich soo flissich es, daut daut een bät aula soo een Sauce es, met soo een Cream. Okay. Nich soo verandat. Jo. Daut jeft een extra Flavor. Un dan doonen dee noch een Sauce äwa. Un dan han dee een Side von Potatoes, kjliene Potatoes tweijeschnäden, diced. Un daut wia eent von miene baste Breakfast Experiences met miene Family toop, aus wie opp Vacation wieren. Un von doa aun, mie haft emma wada een Day Benedict Eggs jehungat. Ekj hab mie fresch bestalt en aundre Restaurants, oba daut wia nich daut selwje. Krakjt aus du sajchst met Sushi. Dee schmakjen die soo scheen, daut wia een bät vedorwen, nich? Jo. Un hast du mol kunt selfst utfiguren, waut daut mott, ooda? Ekj hab mie never Tiet jenomen doatoo. Okay. Jo. Jo, no, ekj, jo, daut es daut Dinkj, nich? Eia, rajchte Eia, daut kaun uk, daut es een gaunz aundre Experience hia, nich? Un jo, I mean, miene Numma 4 es uk een Breakfast Experience. Okay. Oba daut es nich, daut es Denny's. Denny's, daut es een jeweenlichet Restaurant, nich? Oba doa wia, well, weetst, ekj wull ieescht eene korte Jeschicht. Doa wia, ekj wull, daut wia dan, aus ekj noch junk wia en High School, dan sach ekj eenen Truck. Un nu fua, wie wieren en Saskatoon, daut es de Staut dicht bie ons. Un kjikj opp Kijiji, nä? Okay, waut sent hia fa Foatieja? Un een bät soo, een bät Shopping fa Foatieja. Daut jinkj ons sea scheen. Ekj wia doa en de selwje Frint. Un doa wia daut een Truck. Daut wia een Chevy, oba dee wia noch eemol 1,5 Stund von doa. Un ekj schreef dän, ekj säd, hey, ekj sie en Saskatoon fa daut Wäakjenenj. Es hia opp eemol, wie wellen Meetings haben, wua, daut es ons halfway Meeting, ooda waut hee met je, waut daut sach. Un säd hee, actually, hee haud Dinja, waut hee must en Saskatoon oppikjen foaren. Hee wull met een Truck foaren, kunn wie dän beseenen, fa Test foaren, daut wudd kjeen Inconvenience sennen. Ooda hee wull weeten, woo iernst wie wieren, nich? Aus hee wudd sellen eene extra Persoon metbrinjen. Un dan säd ekj, ekj weet daut noch gaunz von, ekj säd, no, ekj weet noch nich, aus ekj dän woa nämen. Wan ekj dän well, dan woa wie von doa waut utfiguren. Okay, daut wia dan soo goot. Un dan traf wie dan om zemorjes bie Denny's, opp dän Hoff. Dan, okay, dan kunn wie dän Truck beseenen, ekj fua dän fa Test. Un dan de Pries wia met huach fa dän Truck. Un dan säd ekj aul, hey, aus hee wudd wellen met je dealen, ooda met een Pries, aus hee flexibel wia. Un doa opp eemol, nu wort ekj gaunz stomm, nich? Ekj kunn seenen, daut ea dän, ooda daut dee jlikjt daut nich, daut ekj daut Fabs haud oppjebrocht. Un daut, I mean, wie wieren noch gaunz junk, nich? Wie hauden nich väl Jelt, wie, wan daut kunn billja, dan, wie wieren soo leicht aus mäajlich. Jo. Un dan kjeemen wie wada trigj bie Denny's. Un dan stopt hee rut un dan kjeem wie wada eene Fru, stunt ons uk bie sikj, nä? Na, okay, ekj must doch aul dän siene Fru sennen. Dan säd hee bloos to siene Fru, dee well nich wajch. Un nu wort wie aun, de Fru wia metjekomen, wan wie dän wudden kjeepen, daut, soo see wudden beid trigj foaren, nich? Onen dän Truck. Jo. See hauden sikj gaunz doaropp veloten, wie wudden dän kjeepen. Oba nu haud wie eemol jerät von dän Pries met jeläa. No, wie wudden nich doonen. Un dan wia de Fru doa. Dan haft ons de Truck jepeisat, nä? See haud must gaunz von Prince Albert bat hia foaren, nä? See haud must tiedich oppfoaren, tiedich oppstonen, see haud extra Gas must betolen. Dit, daut un jant, nä? Wie sullen never mea imagine, daut hinjat Licht fieren, nä? Un wie stunden, nä? Wie wieren gaunz nate Junges, veleicht 6, 17 Joa. Wie wisten nich, waut wie doa sullen doonen, nä? Jo. Jo, haft ons de Truck jepeisat. Un doa wia even een elra Oomkje, dee ons en de Koa, dee luad bloos. Jo. Wia doa mien Brooda sien Coach dan, Volleyball-Coach. Un dee wort doa nuscht von aun. Un okay, dan, whatever. Wie wieren aul soo sorry, wie wudden foaren, nä? See säd, see wudd ons License Plate dolschrieen, see wudd Plietsen foaren un dit un jo. Un dan, oh, dan fua wie wada aun dis, mien Brooda sien Coach säd, wuarom säd jie mie nich, wan ekj doa wia aunjeworden, nä? Daut wia soo een sea driesta. Dan wudd ekj doa metjeholpen haben, nä? Jo. Whatever. Dan fua wie un dan wia wie aum Highway, nä? Dan fua see verbie, dee wees ons dän Finja, nä? Wees see ons License Plate. Soo nu, eemol wan wie doonen no Denny's foaren. Dan, daut sent, dee haben soo scheenet Freestikj. Nich aule Denny's haben soo scheenet Äten. Nä, eemol wia erinnert ons von de Jeschicht, nä? Un nu best noch, ekj weet, daut wia aul nich soo lang trigj, wie wieren bie Denny's fa Freestikj. Un dee wieren een bät sea jietsich met de Peanuts Butter. Okay. Dee wudden veleicht een soon Dinkj Peanuts Butter brinjt, nich? Daut rieekjt lang nich too, wan eena mol werkjlich well oppschmäaren. Wie säden to de Waitress, hey, es, soo ekj kunn een boatload of peanut butter brinjen. Daut es ons väl too deel, nich? Jo. Un nu kjeem dee aun, haud äare Oarms soo steit, nich? Gaunz voll sent dee Peanuts Butter. Oh, un schauft Jung. Opp dän Desch nopp. See wist nich, woo väl een boatload wia. Jo, un dan säd wie, no, daut es jrod jenuach. Jo, nä, oba wie haben uk aule utjejäten. De gaunze Desch wia voll. Daut es jrod Peanuts Butter. Oh, man. Jo. So. Un doa wia et selfst Denny's es, jo. Okay. Jo, so dee, nu fa, wan wie doonen daut Denny's un vetalen von dee Jeschicht. Daut es feine Experience. Jo. Daut jleich ekj. Alright, so mien Numma eent. Daut es kjeen fancy Restaurant. Daut es nich mol een Restaurant. Oba daut wia eent von de baste Meals, waut ekj ever jejäten hab. Un daut wia, aus ekj mie leet de Darm utspeelen. En Lebanon. Jo. Dän tweeden ooda dredden Dach kunn ekj Kjnoakes äten. Okay. Ver ekj mie leet utspeelen. Toom mien Protein kjlien bät hecha kjrieen. Wan ekj kjeem von Diet, wua ekj 4 bat 5000 Calories een Dach äten deed. Nu saul ekj gaunz opphieren met äten. Nu saul ekj Jiären Juice drinkjen, Soltwota drinkjen, een bät Zitroon. Toom miene Moag utreinjen. Jo. Un daut wia een soo haustja Change. Un mie hungad grulich soo. Un, jo, unjasieekjen aun jieda Dach. Un fruach see, woo feelst du? Jo, pretty good. Ekj feel mie kjlien bät schwak wäajen Defizit von Calories, nich? Ekj haud too weinich Calories bennen. Un see säd, okay, ekj woa die eene Kjäakjnesupp bestalen fa die. Alright, ekj wia gaunz mootich. Jinkj ekj trigj no de Kjäakj doa un jeef see mie eene Supp, daut wia, dee haud nuscht bennen, ekj jleew, bloos een poa Bietakjes Zippeln. Un dan een kjlien bät Avocado aun de Sied. Un, man, ekj jleew nich, daut ekj ever soo waut Scheenet jeschmakjt hab aus dise Supp, wiels ekj wia soo utjehungat. Oh jo. Un daut, ekj jleew, ekj lekjt de Schiew noch mea ut, ooda kaum daut. Daut schmakjt bloos grulich soo scheen. Un, jo, daut wia kjeen fancy Steak nich. Oba en de Circumstances, wua ekj dan wia, jo, daut wia bloos daut baste Meal, waut ekj ever jejäten haud. Jo, no, sometimes daut de Moltieden, wua du soo rajcht hungat, ooda daut es jrod rajcht enjestalt. Daut brukt nuscht besonda waut sennen. Bloos wäajen daut es krakjt waut die dan jefält haft, nä? Jo. Jo, no, ekj weet eemol haud wie uk bloos, ekj weet uk, daut eemol haud wie, ekj un mien Brooda vedeelen krakjt, dan haud wie eemol Tortilla Supp. Un dan no däm wort wie bäta. Un ekj wudd uk sajen, daut wia uk bloos uk mol de scheenste Tortilla Supp jewast, nä? Nu von dan aun es daut eent von de scheenste Dinja es Tortilla Supp. Soo daut eemol jesunt jeworden. Wan eene Experience waut jie hauden. Jo. Jo. Oba jo, no, daut, ekj kaun vestonen, de rajchte Supp, de rajchte Tiet, daut es bloos gaunz baste opp de Welt. Jo. Un ekj jleich nich werkjlich soo Supp. Jo. Oba soo aus du sajchst, rajchte Tiet. Jo. Schmakjt werkjlich scheen. Oh jo. Un, okay, mien Numma eent. Daut, soo doa en Saskatchewan, daut es noch een Restaurant, daut heet Harvest Eatery. Un daut es uk wel een Chef, sea väl Experience un haft aul Awards jekjräajen. Ekj jleew, to eene Tiet wia hee dän Award fa Best Hamburger in Saskatchewan. Okay. Soo, nu, onse Wieet deeden ons emma krakjt no Hoafst, deeden ons emma to eene Moltiet frie hoolen. Een bät een Harvest Supper. Soo, nu, dee wudden ons no daut Restaurant foaren. Ekj wia dan never aul jewast, ekj freid mie aul sea, Tony. Un ekj haud soo väl von daut jehieet, aula pochen mie daut emma väa. Un daut wia 2 Stunden von ons, soo daut wie nich leicht wudden hanfoaren. Jo. Soo, wie hauden dan, aule Oabeida hauden de hinjaschte Akj enne Stow, ooda en daut Restaurant. Wia sea jemietlich bennen un wie fungen aun een bät Appetizers to bestalen. Un daut schmakjt aules sea scheen. Dee hauden soo Buffalo Bits met je Lobster Dip. Ekj haud vejäten waut aula, nä? Daut wia bloos een Experience fa daut Mul, nä? Jo. Na, un ekj kjeem no buten Äten bestalen. Un ekj docht, okay, ekj wudd sajen waut Nieet proowen, oba wada. Un dee Persoon besied mie, dee bestald sikj een Entenfleesch. Un ekj docht, oh, daut es interessaunt, ekj hab noch never Enten jejäten. Ekj wull krakjt daut. Ekj kjrieech miene Schiew, ekj fang aun to äten. Un, I mean, Entenfleesch, ekj weet nich, aus daut mien favorite Fleesch es. Schmakjt, jo, oba de Moltiet schmakjt äwent scheen. Oba hia es, ekj haud emma Eisens dit jejäten, nich? Something waut schmakjt sea bekaunt, dan säd ekj, na, waut schmakjt dit? Dan säd Säd de Fru, ooda de Wieetsche wia dan besieden, säd see: "Daut schmakjt no Entenfleesch." Jo, dan lachten see aula, nich? Jo, I guess that. Un ekj kunn daut nich ut mien Mind rutkjrieen, wuarom mie daut soo bekaunt schmakjen deed. Oba dan vejäte ekj doa gaunz von. Un nu wia eene aundre Jeschicht, un nu vetal ekj mien Frint dise eene Jeschicht von, aus ekj noch en de Huachschool wia. Un krakjt aus ekj dee Jeschicht vetal, foll mie daut bie, no waut daut Entenfleesch schmakjen deed. Soo, dit wia veleicht, aus ekj noch en de Huachschool wia, wia een Sindach Nomeddach, wie wieren jrod bie de Kjoakj jewast, wie hauden Meddach jejäten, nu saut wie bie mien Frint sien Hus. Wia jrod Wintatiet, sauten bennen drunken met Koffe, un nu kjeem mien Frint sien Brooda, kjeem doa nenn, säd: "Hey, eent von onse Balls es en Loch nenjestoppt, haft am sien Been jebroaken. Wie woaren am motten schlachten." Un hee funk doa fuaz de Noba, un dee kjeemen, un dee schoten dän Ball doot, un fungen am aun auftoladren. Un dise Junges wisten jo aul krakjt, waut see deeden. Jo. Un wie aundre, de aundre Frind, wie stunden jo dan buten, hubbren doa un kjikjten, waut dee schaufen deed, nich? Un opp eemol foll mie waut bie. Un säd ekj to mien Frint: "Hey, wuarom proowen de Eia to reinijen von dän Ball, nich?" Ekj hab never jeprooft. Weetst waut, doa haud wie ons kunt spoaren, daut schmakjt krakjt no Entenfleesch. Soo, waut deed jie doa rein? Oh, wie deeden bloos koaken. Un, ooda, daut es, ekj jleew, rein koaken, dan de Tweeta schnieden un met Zippeln un Botta broden. Okay. Doa haud et bloos met soon kjlien bät Gummi Jeschmack. Oh, daut es daut, daut lacht mie lota nich. Daut fancy Restaurant, doa haud ekj Entenfleesch un daut for some reason schmakjt mie krakjt no de Balls von dän Ball. Oh, man. Jo. Oh jo, daut es, oba jo, I mean, daut wia äwent daut Äten wia sea, schmakjt sea scheen. Bloos daut haud noch wada een memory attached to it. Jo. Something, waut du nich kaust toopaussen, daut. Jo. Ekj hab emma wullt, sonst daut mol schmakjen. Okay. Menschen sajen, daut schmakjt scheen. Ekj jleew, jo, dit wia bloos hastich onse Idee. Ekj jleew nich, daut wie daut vestunden rajcht to moaken. Okay. Oba ekj weet dan, mien Frint siene Elren wieren wajch fa daut Wäakj, nich? Nuscht, un aus de Mame dee daut dan auntwuad, nich? Dan fruach dee, woon Teet hee jebrukt haud. Jo, de Jung, dee säd bloos, no, ekj hab, daut weet ekj nich von, nich? Wie dan daut dan aufwauschen, aules, nich? Säd de Dad bloos, daut es sea goot, daut wie daut nich weeten. Jo. Daut es een feina. Soo, du hast noch eene Bonus-Story. Jo. Ekj weet nich, woo väl Joa trigj daut es. Een poa Joa, veleicht 3, 4 Joa. Jo, ekj un miene Frind fuaren derch dän Somma hia mol camping. Dan nu uk wada, mien Dad sien Ranch, wiet enne Boaj nenn, hauden kjeen Service, stalden ons een Tent opp, wie hauden ons met Steaks metjenomen un, jo, stalden daut Tent opp, daut wia een Owent un muaken een Bonfire un luaden, waut doa mol fein Gloot wia, daut wie kunnen Steaks noch bleien un wia groots bat soo wiet, daut wia groots diesta worden, de Gloot wia fein reed, wie packen de Steaks ut, wie freien ons aula grulich soo aun. Haben de ieeschte twee Steaks opp de Grill bowen lijen, äwa daut Bonfire, doamet funk daut aun to schaden met Räajen. Räajend beschentlich soo loos. Un daut wia ons besau vedorwen. Wie wieren soo utjehungat doa enne Boaj un daut Zelt, daut haft een kjlien bät soon, woo wudd ekj daut nanen, een Front Porch veleicht, haud een bät een Dak äwa. Okay. Un wie deciden, na, wie woaren daut Fia doa unja moven. Jo. Wie woaren daut Fia doa unja moven, doa woa wie onse Steaks dan backen. Un schauf aula fein, ekj meen, woo väl Ruak wie ons enjehoolt haben de Nacht, weet ekj aul nich. Soo väl wia daut anyway, I'm sure, daut Zelt jlikj rikjt noch emma ruakich von dan. Un waut ekj well sajen es, ekj hab never soone scheene Steaks jehaut aus doa. Oh, wow. Un daut wia nich onbedinjt soo fancy jereet or anything. Ekj jleew, bloos de gaunze Ambience waut doa wia. Un de Boaj bennen, un krakjt met de Memory. Un nu, wan ekj emma foa camping, mott ekj trigj denkjen aun, woo scheen de Steaks dan jeschmakjt haben, nich? Jo. Woo weakj dee wieren. Un woo ekj kaust von Experience, waut haud kunt soo miserabel gonen, ooda waut haud kunt gaunz bie aufgonen, waut du kaust noch hauden, fein doavon moaken, nich? Oh jo. Jo. Jo, fa een Dinkj, soo, eemol, waut maun campt, daut es aula vedorwen, nich? Daut brukt nich onbedinjt soo sennen. Jo. Oba jo, ekj jleew, daut sent eent von de scheenste Steaks, waut ekj ever jejäten hab. Oh, wow. Un ekj hab een poa Steaks aus hia, un daut wia nich to comparing, nich met daut, soo. Un weetst nich, haustich, woo daut wada kaust recreating? Oh, man. Daut wudd schwoa sennen. Jo. Ekj meen, en de Boaj äten, camping, daut schmakjt emma scheen. Oh jo, daut, ekj jleew, daut haft something to doonen met. Met de Loft un dän. Jo. Met aules doa. Jo, just dän attitude, wua du hanfoascht, nä? Oh jo. Jo, no, daut, jo, daut, fa mie wudd uk eent von miene favorite Dinja sennen, met Frind toop campen foaren un äten, jo. Daut kaun uk soo een eefachet Äten sennen, nich? Oh jo. Jo, even wan du bloos met je Wieners roasting deist, daut auleen kaun aul, wan et eem scheen jeit, jo, kaun aul soo scheene Moltieden jäwen. Yes, sir. So jo, daut sent onse Experiences von een bät Äten en Restaurants, waut wie jehaut haben. Jo. Un lot ons weeten, aus jie daut jlikjen, dit Format. Un dan kjenn wie dän foaken jo emma irjent waut veschiednet. Jo. Un wan jie Ideeen haben, schekjt dee aun, woaren dee äwakjikjen. Jo. Un soo wie nu, es daut soo interessieet. Jo. So jo, dankscheen fa horchen. Oh jo, un dan, wan jie soone Jeschichten haben, lot dee en de Comments. Wellich, wan jie wellen. Right. YouTube, Instagram. Jo. Schrieft doa wellich unja june Experience. Un ons wudd interessieren to hieren. Jo. So, seenen wie ons näakjste Wäakj. Jo, seenen wie ons.